Салам алейк, азиз тир балаяр, гьуьрметлу мугьманар ва муаллимар. Къе чун инал кӀватӀ хьунин себеб чи гьуьрметлу муаллим Шихнабиев Нажмудин Къадиевичан яратмишунрин межлис я. Къе чна инал са сеферда мад чи муаллимдин уьмуьрдин рехъ рикӀел хкида. Аквада квез ам гьихьтин агалкьунрин инсан ятӀа. А касди вичин зегьметдал, вичин бажарагъдал гьинал кӀвач эцигайтӀани, гьанал экуь къени гел тада. Нажмудин Шихнабиев викӀегь рухвайрин, бикер рушарин ва шад хтулрин бубани я. Адаз чӀехибурун арада къимет ава, дустарин ва коллегайрин арада гьуьрметни ава. Райондин шаиррин, писателрин арадани Нажмудин Шихнабиев къелемдин устад яз машгьур я. Адан къелемдикай хкатнавай са бязи шииррикай манияр хьанва, ада кхьенвай гьикаярикай сегьнеяр хьанва. А рекьяй чи муаллимдиз гзаф грамотаяр, пишкешарни ава. Гила ихтияр це заз и шад мярекат ахъайдай. Къе чи школадин аялри райондин шаирри чи муаллим Нажмудин Шихнабиевакай кхьенвай шиирар кӀелда квез. ГьакӀни муаллимди вичи кхьенвай шиирар кӀелда, адан шииррикай арадал атанвай манияр ва сегьнеяр къалурда. Шихнабиев Нажмудин Къадиевич 1947 лагьай йисан 5 лагьай июндиз Сулейман-Стальский райондин Асал хуьре дидедиз хьана. Лап гъвечӀизмаз Нажмудин Шихнабиеван буба регьметдиз фена. Аял галаз текдиз амукьай диде Адият вичин бубадин лувак хайиди тир Шуьхуьдхуьруьз хтана ва вичин вири уьмуьр авайни авачир са хва кӀвачел акьалтӀарунин рекье эцигна. 1964 лагьай йисуз ада Шуьхуьдхуьруьн юкьван школа акьалтӀарна. Советрин Армиядин жергейра къуллугъна. Гуьгъуьнлай ДГУ-дин филологиядин факультетда кӀелна, муаллимвилин пеше къачуна. 1970 лагьай, 1971 лагьай йисара Нажмудин Шихнабиева хайи райондин Коммунизмдин гатфар газетда литературадин отделда кӀвалахна. Хизандин къайгъуяр къалин хьайила, Нажмудин Шихнабиев къуншидал алай Испикрин школадиз муаллимвилиз хтана. Ина ада 1972 лагьай йисалай 1978 лагьай йисалди кӀвалахна. 1978 лагьай йисалай къенин йикъалди Нажмудин Шихнабиева Шуьхуьдхуьруьн юкьван школада муаллим, директордин заместитель яз кӀвалахзава. 1974 лагьай йисуз Коммунист газетда 100 манатдин савда гьикая чап авуналди, Лезги газет кӀелзавайбуруз сифте яз Нажмудин Шихнабиеван тӀвар малум хьанай. Гуьгъуьнлай гьам райондин, гьам республикадин газетриз, журналриз Нажмудин Шихнабиеван гьикаяяр, юморескаяр, повестяр, хуьруьн жемятдин уьмуьрдиз талукь месэлаяр, макъалаяр, фельетонар, чи эдебиятдин ва медениятдин тӀал алай месэлайрикай статьяяр акъатиз хьана. Нажмудин Шихнабиев халис интеллигентдиз хас ерияр квай, гьам уьмуьрда, гьам яратмишунра вичин гражданвилин тереф авай инсан ва писатель я. Уьмуьрдани ам чи халкьдин дерди-баладивай къерех хьана акъвазнавай кас туш. Лезги халкьдин пуд лагьай умуми съезд Кьасумхуьрел кьиле фидайла, Нажмудин Шихнабиева еке тешкилвилин кӀвалах тухвана. А съездал авур адан рахунар Гьажи Абдурагьимова вичин Кавказская Албания-Лезгистан ктабдани къейднава. Нажмудин Шихнабиева кьил кутуналди Кьасумхуьрел тешкилай «Куьредин ярар» тӀвар алай культурадин центради 1950 лагьай йисалай инихъ районэгьлийриз медениятдин рекьяй къуллугъ ийизва. Ам лезги халкьдиз талукь вири мярекатрик вичин пай кутаз, иштирак ийиз алахъзавай кас я. Регьят уьмуьр са чӀавузни жагъай кас туштӀани, са патахъай Нажмудин Шихнабиеваз Аллагьди гана. Адан аял вахтар чпиз чи хайи чӀал, халкьдин мецин эсерар фасагьатдаказ чидай. ЧӀехи буба Алимерзидинни чӀехи диде Къизилгуьлан патав акъатна. Школада кӀвалахзавай йисарани адаз халис чӀалан устадар яз хьайи яшлу муаллимар тир Къазанбеков Абдулафисан, Фейзуллаев Бедуллагьдин, Ханбалаев Жалалдинан камаллу келимайрихъ, кьисайрихъ яб акалдай кьисметни хьана. Уьмуьрдин юлдаш Саратани хизандин дуланажагъдин, кӀвалин къан дердийрин пар вичел къачуналди, Шихнабиеваз яратмишунрин рекье бегьерлудаказ кӀвалахдай мумкинвал гана ва ирид аял хвена, дуьз тербия гана, уьмуьрдин шегьредал акъудна. Лап сифтедлай печатдиз акъатиз хьайи Нажмудин Шихнабиеван эсеррихъ галаз таниш хьайила, лезги кӀелзавайбуру чи литературадиз вичин хсуси хатӀ авай, хайи халкьдин гьам кечирмишнавай, гьам алай вахтунин уьмуьр, яшайиш дериндай гьиссзавай, хайи чӀал хъсандиз чизвай ва адан хазинадикай устадвилелди менфят къачуз алахъзавай зари пайда хьанвайди кьатӀана ва адак умударни кутуна. Алакьнани ва я алакьзавани Нажмудин Шихнабиевлай вичик кутур уьмуьр, умудар кьилиз акъудиз? Эхь лагьайтӀа, чун са кӀусни ягъалмиш жедач. Сифте гаф чна чи Шихидхуьруьн юкьван школадин директор Айдаева Раида Сабировнадиз гуда. Гьуьрметлу чи атанвай мугьманар, гьуьрметлу балаяр, муаллимар. Къе чун инал вири кӀватӀ хьунал шад я. Сад лагьайди, вучиз лагьайтӀа чун эхиримжи вахтара пандемия себеб яз, тӀегъуьн себеб яз ихьтин мярекатар чавай кьван хъийиз хьанвачир. Къе чун алахъна ине ихьтин шад мярекат чна арадал гъиз алахънава, заз чиз арадал къведакай. Сифте нубатда заз чи атанвай мугьманар тир чи гьуьрметлу шаирар Сажидин Сагьидгьасановаз, Абидин Камиловаз, чи гьуьрметлу муаллим Ибрагьим Камиловаз, чи атанвай чи выпускница, гила алай вахтунда Дагъустан дишегьли журналдин редактор Наира Шихнабиевадиз чухсагъул лугьуз кӀанзава, къе чи и мярекатдик атана ва и мярекатдик чпин пай кутазва. Мярекат инал кӀватӀ хьунин себеб квез инал Румина Тагировнади лагьайвал виридаз чизва, Шихнабиев Нажмудин Кадиевичан яратмишунриз талукьарнавай, чи аялри ва муаллимри гьазурнавай са гъвечӀи мярекат я. Гьар са инсандин са кьадар яшар хьайила, вичин уьмуьрдиз вил вегьезвайди. Гьихьтин гел тазва за и уьмуьрда къвезвай несилриз, вуч ийиз алакьна залай, вуч ийиз алакьнач, вучиз. Нажмудин муаллимдини и 22 лагьай йисуз 75 йис тамам жезва. Гьелбетда, чавай лугьуз жеда, Нажмудин муаллимди вичин и 75 йис уьмуьрда еке гел туна вичин уьмуьрда, тазва, идалай кьулухъни тада. 40 йисалай виниз ада школада кӀвалахна. Ада тарс гайи икьван несилриз, 50 йисав агакьна, несилриз тарс ганвайди са шумуд, гьабурун рикӀера гел тунвайди. Ада вичин шиирар, гьикаяяр, юморескаяр кхьенвай, гьабур кӀелнавай читателрин рикӀера тунва гел. Гьелбетда, чун инанмиш я адахъ. Адан шиирар инал къе аялри кӀелда, манияр лугьуда, сегьнеяр къалурда квез. Адан яратмишунрин кьетӀенвилерикай заз чиз хъсандиз рахада адан къелемдин юлдашар квай инал атанвай. Заз лугьуз кӀанзава, Нажмудин муаллимдихъ галаз за кӀвалахиз 30 йис я. 1991 лагьай йисуз зун и школадиз хтайди кӀвалахиз. Гьа йикъалай къенин йикъалди за Нажмудин Кадиевичахъ галаз кӀвалахзава. Ам а вахтунда школадин завуч тир. Ахпа хьана заместитель директора по воспитательной работе. Ва лезги чӀаланни литературадин тарсар гузвай муаллим. Гьинал кӀвалахиз хьайитӀани, гьи вахтунда хьайитӀани, и 30 йисан уьмуьрда заз Нажмудин муаллим анжах хъсан кас яз чида. Ада садан хатурни хан тийизва, вичикай жезвай куьмек любой касдиз ийизва. ЧӀалаз, литературадиз хайи адетриз, хайи халкьдиз вичин къуллугъда акъвазнавай, къуллугъ ийизвай гьахьтин кас яз чизва. Гьавиляй ихтияр це заз къе вири коллективдин патай, гьам ученикрин, гьам учительский составдин, гьам родителрин, вири диде-бубайрин патай квез, Нажмудин муаллим, и мярекат мубарак ийида, квез чухсагъул лугьуда. Къуй квез Аллагьди сагъвал гурай. Аллагьди и гузвай яшар квез сагъвилелди гурай. Къуй куь кӀвале жедайбур шадвилер хьурай. Къуй куь рикӀ, куь балайри, куь хтулри шадар авурай. ЦӀинин йисуз Нажмудин муаллимди и ноябрдин вацра ихьтин решение акъудна вичиз, школадай къе жезва. Къуй жегьилри кӀвалахрай инлай кьулухъ, за кӀвалахнавайди мад бес я. Вичи Аллагьди гузвай 50 йис уьмуьр за зи яратмишунриз бахшда лагьана, амма школадай къе жезва. Ваз мус атайтӀани чун шад я школадал, заз чизва вун гьа школадай къе жематӀани, гьар юкъуз и школадал алазни алайди я. Чун шад я, чун любой вахтунда квехъ квана лагьайтӀа, вуна любой вахтунда чаз куьмекни гуда. Гьавиляй чандин сагъвал гурай ваз Аллагьди. Чухсагъул. Нажмудин Шихнабиев, «Сагърай, бахча». Чубарукдин шарагар хьиз, шадвилелди хьана чӀехи, са дидедин балаяр хьиз, беден, лигим, рикӀер михьи. Вахт атанва лув гудай къе, чи бахчадай бахтар гайи, гьамишалугъ жеда рикӀе гъвечӀи ватан тарсар гайи. Мягькем хьанва лувар чи, вилик кума шартӀар чӀехи, умудлу я гафарни чи, сад жедайди крарни чи. Сагърай, бахча, чи муг хьайи, сагърай, чирвал, акьул гайи, хайи чӀални ватан хайи, чаз чирайбур, сагърай вири. Нажмудин Шихнабиев, «Шуьхуьдхуьр». Ирид рекьи кьунвай гирве, душманриз вун хьанай къеле, бахтлу хьурай гьар са уьлкве, лекьерин макан Шуьхуьдхуьр. Шуьхуьдхуьр, Шуьхуьдхуьр, шейхер, пӀирер авай хуьр, тарихдиз я шагьид хуьр, мелер, мехъер авай хуьр. Мукьва ийиз арани дагъ, синерилай женнетдин багъ, бахтлу хьурай гьар са ютагъ, икьван чан масан Шуьхуьдхуьр. Гуьне патан чӀал я фарман, гьар лезгидин руьгьдин лукьман, самад булахдив гва дарман, гьала шад девран Шуьхуьдхуьр. Нубатдин гаф гуда чи чӀехи муаллим Нажмудин Къайтиевичан вичин гафарай, сад лагьай читатель, сад лагьай критик, сад лагьай муаллимрикай сад Кабилов Ибрагьим Саидовичаз. Гьелбетда, инал авур ихтилатар вири Нажмудин муаллимдиз талукьбур я. Заз гьаник кутаз хъийидай гаф жагъизвач, вучиз лагьайтӀа зи уьмуьрни гьадан уьмуьр са пара аял чӀавалай кьулухъ санал фенвайди я, санал чи ацукьун, къарагъун, санал кӀвалахун. Заз адан яратмишунрай усал шей жагъай туш. ГьикӀ лагьайтӀа, девир са патахъай четин тиртӀани, яни инал квез лагьайвал, аял вахтар вуч, буба кӀелел амачиз хтана, вичин акьулдал, зигьиндалди, Аллагь Таалади адаз ганвай гьахьтин пай, зигьин, гьам кӀвалахдин рекье, гьам вичин тарсар гунин карда. Адалай къерехдай шаирвал, яратмишунин рекье, яни писательвал, има кӀелни жезвай кӀвалах туш, има адаз ганвай цаварилай атанвай пай я. Ада гьакъикъатда гзаф чпихъ мана авай, халкьдиз хийир гузвай, халкьдин рекье, халкьдиз гьадакай менфят хкатдай, акъатзавай несилдиз Гьахьтин эсерар яратмишнавай кас я. Ну, инал квез лагьана адан ктабар: Куьредин билбил, Мехъер ва гьана гуьгъуьна акъатнавайбурни. И шиирар, гьелбетда, заз чизвайди, шиирар кхьизвай чӀал, абур кӀелзавай тир. Ну, гила эхиримжи яз, адет яз, жегьил шаирри кхьизвай сифте шиирар, Нажмудин муаллимди гила шииррин кӀватӀални вичи акъуднава арадал. Гьелбетда, чаз ван тахьай хъсан шаир ава. Чухсагъул вичиз, Аллагьди куьрай. Гьелбетда, инал ацукьнавай Сажидин муаллим, Нажмудин муаллим, Абидин муаллим, ибур вири атанвайди ятӀа, ну, зани кӀвалах авур девир, советрин девирда атанвайди. Гьа чӀавуз сифте ктаб акъудайла Нажмудин муаллимдихъ галаз ана, ада, Муратхан Шихвердиевади къиметни ганвайди я. Гила авулани тарихда гьатнавайди я. Ахпа и гуьгъуьнин вахтара сад-сад гуьгъуьнал, гьелбетда, ван регьят кӀвалах тушир, ну, ктабарни акъудзавай, куьмекни ийизвай, кӀелни ийизвай халкьари. КӀелни ийизвай. Адан, зи кӀвале, гьада заз багъишай ктабар, ам вечер тухудайла, амачиз эхир гьабур хутахар. Халкьди тарашна. Яни вичин гъиле гьабур амачиз. Гьуьрмет авунва касди, багъишнава вичиз гьабурни. ГьакӀ хьайила, адан яратмишунар гьакъикъат гзаф менфятлу, гзаф хийирлу, тербия гудай, халкьдиз хийир хкатдай шейэр вири. Гьи эсер къачуртӀани, гьам чӀалан рекьяй, гьам вичин мана-метлебдай, вири патарихъай. Ва гила, гьелбетда, атӀа кьиле авачиз ам жедай туш хьи. Ну, инсан я, яш хьанвайди я, ам ийизва. Ну, зун генани шад я, шииррин кӀватӀал гила, жегьил шаир хьиз сифте шииррин кӀватӀал акъудун, белки гила акьул тадани чӀехи эсерар, завай чӀал заз чида. Адаз зурба кӀвалахар мад авайди. КӀвале кӀватӀнавай фольклор авайди, абур авайди, сабар шиир авайди. ГьакӀ хьайила, Аллагьди сагъвал гурай. Дуьнья ислягь хьана. И алай девирда, гьелбетда, заз гзаф гьайиф къвезва кӀвалах. Зазни авайди хтулар, абурун чизвайбур ава. Гъиле ктаб гайилани, ана вилериз руьгь хъяна са жуьре, ана шикилриз килигна, тади гьал телефон къвезва. Яни ктабар кӀелиз кӀамач. ГьакӀ Сажидин муаллимни гьакӀ я, Нажмудин муаллимни гьакӀ я, Абидин муаллимни гьакӀ я. Квез гьеле хабар авачир мад чизвай чим галайди кӀвалах. Гьелелиг дуьздиз акъатнавачтӀани. Аллагьди хуьрай чеб. Иллаки Сажидин муаллим, генани ваз сагъвал гурай. Вучиз лагьайтӀа виридалай исятда агъсакъал чӀехи шаир я районда авай. Ну, девир гьахьтинди хьана ман. Адаз, я Нажмудиназ, месела, Нажмудин язва Россиядин гьана. Авайди? Ва, пожалуйста. На документар ава. Я Россиядин писатель союз член туш, Сажидин муаллим я. Ну, гьадан чӀехи абур авач. Вучиз лагьайтӀа и девир маса жуьреда хьана. ГьакӀ хьайила за гьакӀ абур деринрай хкуьр жедач, квезни аквазва исятда. Тарсар гунин гьикьван кавычкаяр регьят аквада. Ну, вучиз? Аллагьди чун гайи къарагъна сагъвал гурай виридаз. Чандин сагъвал хьурай, чи акъваззавай несил, чи чӀалан, чи халкьдин къадир авайбур хьуй, ктабар кӀелдайбур хьуй, сагъвал гурай квез Аллагьди. Аллагьди сагъвал гурай. Гила нубатдин гаф гуда Нажмудин Шихнабиеван коллега, чи школадин шаир ва гьакӀни чи школадин педагог, социальный педагог Пирвелиев Къурбан Семяли муаллимдиз. Гьуьрметлу тамам мугьманар, гьуьрметлу чи коллегаяр, аялар. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава сифтени-сифте Румина Тагировнадиз, и мярекат кьиле тухвана, директордиз, и кӀвалах организовать авур. Вучиз лагьайтӀа, фадлай Нажмудин муаллимдин ихьтин творческий мероприятие тухванвачир чна. Гила на лагьайвал, ам вич кӀвалахдикайни къерех хьанва. Чун гзаф шад я къе гьадаз эверна инал ихьтин межлис тухун. Зани Нажмудин муаллимди фадлай санал кӀвалах авурди я Спикрин школада, вад-ругуд йисуз Нажмудин муаллим Шихидхуьряй, зун Бутхуьряй физ, живедай, марфадай, садазни килиг тавуна, экуьнахъ къарагъна сят 7-даз экъечӀна, 8-даз чун чкадал агакьдай. Чна хъсандиз зегьмет чӀугурди, зи рикӀел алама, Нажмудин муаллим урус чӀал гузвай тир, лезги чӀал гузвай тир, аялри гзаф гьуьрметзавай, диде-бубайри гзаф гьуьрметзавай хъсан муаллим тир, спикерди къени адаз гьуьрмет амайди я, хуьре чи кӀвалах авур къайдадиз килигайла, вичи гур зегьметдиз килигайла. Вот гила са шумуд йисуз и школадани кӀвалахна. Заз лугьуз кӀанзава, писатель, шаир инсанрин руьгь хкажзавай пешекар я, руьгь. Эгер маса пешекарар хьтин, нефтяникри, муькуьбуру кӀвалахарзаватӀа, шаирди вичин шиирралди инсанар руьгьламишзавайди я, хъсан патахъди, акьулдин патахъай, гьадак гьевес кутӀуна, гьада вич инсандин хъсан кӀвалахариз тазва, куьрелди, гьевесламишзавай ам я шаир, писатель, абурун творчестводи общество дегишарун, хъсан патахъ ракъурун. ЧӀуру хесетар квай инсанар дуьз рекьел хкун, вичин шиир кӀелайла инсандиз аквазва вичик квай нукьсанар, белки вири тавуртӀани са бязибуру вичиз фикирна, веревирдер авуна, ам ийида, я тахьайтӀа хъсан, вич обществодиз хийир авай, вичи чӀехи кьегьалриз, игитрикай кхьена, ам ийизва. Инал кхьей, кӀелай шиир, Ханамирова кӀелай шиир, Шуьхуьд хуьр шиир кӀелайла, заз чиз гьар са Шуьхуьд хуьруьнвидик гьевес кутӀида, дамах кутӀида, дамах ийида и хуьрелди, гьахьтин шиир кхьин ма, лап зурба талант ава лагьай чӀал я Нажмудин муаллимдихъ. Чна адан шиирар, чна адан повестар, прозадини, шииррини абур гзаф кӀелнавайди я, исятдани заз инал са ктаб акуна. Заз гьакӀ хьайила, лугьуз кӀанзава гьадаз чухсагъул, гьада чӀугур кьван зегьмет муаллимвилин рекьени, вичин творческий рекьени, гьада и хуьр, чи общество хъсан патахъ ракъуриз, хъсан кӀвалахар ийиз. Ва генани эхиримжи вахтара аквазва Шуьхуьд хуьре дегишвилер жезва. Инал эцигнава волейбольный, футбольный площадкаяр. Исятда инал малумарна Шуьхуьд хуьре амбулатория лагьана. Генани инлай кьулухъди за умуд кутазва, чун уверенный, асфальт жеда, маса дегишвилер жеда, хъсан кӀвалер жезва, эцигзава хъсан кӀвалер, дуланажагъ хъсан жезва. Вот са Шуьхуьд хуьре ваъ, и вири хуьрера, Бутхуьре хуьре исятда инал эцигзавай мискӀин, Шуьхуьд хуьре эцигна гьахьтин мискӀин, так, школа, куьрелди чи аялрин, чи къвезвай несилдин уьмуьр чи уьмуьрдилай хъсан жеда. Гьа идак Нажмудин муаллимдини кепӀ гьатнавайди. Вучиз лагьайтӀа гьада тарс гайи аялар къе чӀехи къуллугърал ала, гьабурукай анида вичин руш Наира исятда Дагъустандин дишегьли газетдин редактор я, им чӀехи ам я гьелбетда, Шуьхуьд хуьряй акъатнавай ихьтин чӀехи творческий къуллугъ генани. Вот гьакӀ хьайила, и дегишвилерик пайдин пай Нажмудин муаллимдини, амай муаллимрини, чи виридан пай квайди я, чна умуд кутазва чи къвезвай несилрин уьмуьр мадни хъсан жеда, гьаник мад тикрар хъийиз кӀанзава, пай квайди я вири творческий работникрин, Сажидин муаллимдин, Абидин стхадин, вири шаиррин, вучиз лагьайтӀа абурун фикир, творческий кӀвалахдин фикир дегишарун, хъсан патахъ дегишарун, хъсандарун чи уьмуьр. Нажмудин муаллим, мубарак хьуй. Сагърай, чухсагъул на и вахтунда авур кӀвалахдай, чи аялар тербиямишун, и школада квай кьван кӀвалах, чун шад я къе инал атанвай ихьтин. Сагъ хьуй. Нажмудин Шихнабиев, Шуьхуьдхуьруьн школадин юбилейдиз кхьенвай шиир. Инкъилабдин алп пайдахда куькӀвенай вун са чирагъ хьиз, лежберрини вал дамахдай куьрпериз тир экуь рагъ хьиз. МичӀивилин перде падна, нурлу рекьиз гъана на эл, авамвилин рекьер кьуна, илимдин къени тухвана гел. Ви суьгьуьррихъ хьана дигмиш, гьар жуьре дад галай миш, алим, духтур ийиз битмиш, са асирдихъ хьана вердиш. Шуьхуьдхуьре, кӀелай картар, чил кведин гьар пипӀела, рикӀелай фич азиз дустар, школа даим рикӀела, школадин дустар сагърай, юбилейдин югъ тебрикиз, школадин гатфар сагърай, пул бегьердин зул тебрикиз. Нажмудин Шихнабиева «Эхиримжи зенгиниз» талукьарнавай шиир. Вуч гуьзел я и югъ къешенг, шад умудри язава зенг, гележегни хьурай куь генг, куь гъиле ава сирлу куьлег. Эхиримжи мектебдин зенг, сефилвал квай шадвал я им. Къе тарсарин акъвазрин женг, гурлу и шадвилин ким. Гъалаба квай жегьил рикӀер къизгъин я цӀай гьиссерин. Хиялра ава пакад рекьер, кьисмет хьуй мад вишериз. Яратмиш жез хьанва гьазур хайи мектеб ва аялар, тербияни чирвал къачур муаллимрин пак хиялар. Лув це гила, жегьил картар, къалур рикӀин мерд къенивал, рикӀе ваз мектебни дустар, гьала девран квез кӀанивал. Мубаракрай квез и сувар, гуьзел рушар, чагъ гадаяр, дурумлу яз рикӀин къастар, пакад йикъан чи архаяр. Абидин Камилова Нажмудин Шихнабиеваз кхьенвай шиир. Экуь къастар рикӀевай кас са чӀавузни галатдач, халкь паталди рекьевай кас я рекьелай алатдач. Чун и чилел мугьманар я, атайди хьиз хъфида, чи уьмуьрдиз гудай къимет халкьди вичи кхьида. Вун физвай жегъирдикай халкьдиз ачух шегьре хьуй, билбилдин ван авачирди, лагь, ам гьихьтин куьре хьуй. Шиир «Шаирдин рикӀ», Къурбансмаили Пирвелиева Нажмудин Шихнабиеваз туькӀуьрнавайди я. Хкаж хьана яшарин цик кукӀушрал, тупӀалай йис фейи рекьер, жигъирар. Лагь, Нажмудин, ахъая сир, ийимир тӀун набушвал. Квекай я ви хияларни фикирар? Ватан патал шаирдин рикӀ куькӀуьнда, ви рикӀ алай гуьнепадни са вахтунда безетмиш яз туькӀуьда. Вуна пай гай гзаф кьадар жегьилри хайи чӀалан михьивал пак яз хуьда. Шаирвал ви буржи туш хьи, гьунар я, гьавиляй къе гузвайди ви бугьнар я. Тесниф ая цӀийи жанлу эсерар, виш йисара амукьдайди ви тӀвар я. Гила квез чи аялри Нажмудин муаллимдин эсеррин бинедаллаз, эсердин бинедаллаз туькӀуьрнавай сегьне къалурда. Салам алейк. Ана гьикӀ хьана, Рагьи, ваз шад хабар хьанвай хьтинди я хьи. За квез вуч лугьун, вуч талгьун. Гила зун гьакӀан Рагьим туш, гила закай Рагьимхан хьанва, арада дефис аваз. Арада вуж аваз? Гьа, дефис лагьайла тире я ман, зи пабни сакӀани гъавурда тваз хьайи туш, эхир чарчел кхьена къалурна. Ма, килиг. Я Рагьим, вакай хан гьикӀ хьанвайди я? Хан гьикӀ жедайди кьван, кӀвалин референдум тухвана гьанал хкяна. Я стха, на чи кьилер денгимир. Са тӀимил ачухарай жедачни? Векь ягъиз башламишайла, за са гьер тукӀунай. Мад квез чизва хьи, им гьикьван залан кӀвалах ятӀа, гьава я лугьузвай туш, векь язавайда ивини гьекь сад садак акахьда. Я стха, на а яргъийрикай вуч са куьрелди лагь ман. За квез галай-галайвал лугьузва, дагьа куьн са куьнин гъавурда кьадач, гаф атӀун тавун яб це. Гьа икӀ са юкъуз зи рикӀел гьерен яквай хинкӀар акъватна. Мад квез чизва хьи, зи рикӀел акъватай кар за тафна кьилиз акъудзавайди. Къаридикни 14 квай, чӀехи суса вичин аялдин пек-лек чуьхуьзвай, зани гъвечӀи сусаз, квез чиз, ам гъана са кьве варз я, хинкӀар заказатна. Лагьана хьи, заз адан гъилин хинкӀар кӀан хьана. Тини ишидай кур гъиле аваз свас гурарай эвичӀдай арада къариди аятдай эверда: Я свас, калацуз зи кефияр авач. Папа, са затӀар я хьи, гьамиша чина акъвазда. Мад квез чизва хьи, зи гафунал масада гаф эцигайла, зун вини кӀвачиз акъатдайди. Лал гьуф, паб, гьарайна за, суса хинкӀар авурай. Гурарай винел хтай паб зи чиниз къудгъунна. Акъатна чун гьуьжетриз. За хинкӀар авурай лугьуз, къариди калацуз. Сусани чи буйругъриз яб гуз, гагь гъуьр ишидай кур гъиле кьадай, гагь няка задай гитӀе. Гьа икӀ тамам са сят хьана чи гьуьжетри. Эхирни свас рахана. Ам акӀ рахана хьи, чи гьуьжетри цӀал яд ва нафтӀ илична. За гьи кӀвалах ийида эхир? Квекай кӀвалин чӀехиди вуж ятӀа, за гьада лагьайвал ийида. Пагь, буба, ваз къурбанд! За зун чӀехиди, папа вуч лугьуз, чун виже аваз гьуьжетриз акъатна. Иняниз я хинкӀарни хьанач, я кални ацӀанач. Гьа икӀ чун виже аваз къалриз акъатна. Хьана чи кӀвале кьве хан. Сада ких, муькуьда мих лугьуз. Кьве хан хьана кӀвале. Я сад Аллагь, гила вучин, гила гьикӀин, кӀвалин чӀехивал папани гугуз жезвач, я ам гьакӀан рази жезвач. Эхир чна и гьуьжет референдумдалди гьялдайвал авуна. Тухудайвал хьана кӀвалин референдум. Вири къецин йикъахъ галаз кьадайвал, демократический къайда хуьн патал. За фена типографиядай бюллетенарни заказатна, 2000 гьанизни гана, фад гьазурай лагьана, са 2000 типографиядин заведующийдизни гана, гьабуруз распутди лугьудай эрекьни къачуна, гзаф кьуна хизандин членар. Зун, зи паб, кьве гада, кьве свас, кьве аял школадиз физвайбурни, вири муьжуьд кас. ГъвечӀи хтулди са йис хьанвач лугьуз, референдумдикай азадна. Гьа, айвандин пипӀяй пердени авадарна, чинеб сес гудай чкани туькӀуьрна, ан ксрини эцигна къелемни. Суал гьикӀ кхьена, я Рагьим? Суал чна икӀ къалурна: квез чи кӀвалин чӀехиди вуж хьана кӀанзава, такӀандалай цӀар чӀугу. Тухвана чна референдум. Амма зани зи папа ахъайда бюллетенар авай ящик. Амма и референдумдин нетижаяр чун секинарнач, генани рикӀ тӀарна. Пуд сес заз хьана, пуд къаридизни. Са бюллетень чӀавуди яз гьисабна кьвед лагьай цӀар чӀугунвай. Са касди референдумдикай отказна, гьа гъвечӀи суса, вичиз гьелемаз чи кӀвалин физ хъсан чизвач лугьуз. Я сад Аллагь, гила гьикӀ ин, гила вуч ин, мад цӀийи референдум тухудани? Бирдан папа лугьуда кьван. Я итим, лагьана папа, чна са кас референдумдик кутунвач гьа, бес вад-ругуд йис я ругъаз са кӀвал хуьз, бес гьамни чи кӀваляй тушни? Де хъсан, лагьана, за ада сес гуда. Ша чна икӀ ийин, итим. АтӀукӀунвай гьерекай кьве тике якни къачуна, чна кицӀиз къалурин. Ни патав ам сифте атайтӀа, гьадаз сес гудайвал жеда. Я, фикирна за, генани зун рази хьана, вучиз лагьайтӀа заз кицӀ зи патав къведай инанмиш тир, вуч лагьайтӀани за адаз гъиле гьатай затӀ мад гузвайди. Пабни вичи гьадаз тӀуьн гуз лугьуз, кицӀ вичин патав къведай инанмиш тир. Эхир эвичӀна чун гьаятдиз кьве тике якни гваз. Къалурна кицӀиз. КицӀ гагь заз килигна, гагь къаридиз килигна, кутуна атана залди. Гьа инлай, гадаяр, им накь хьайи кар я, закай кӀвалин чӀехиди хьана, зи тӀварни гила хан галаз кхьизва. Ви папакай премьер-министр хьанвани, тахьайтӀа вице-президент? Ваъ, ида, адакай вице-хан. Мад ихьтинди хьанва, гадаяр. Икьван чӀавалди ам гьакӀ пири тир, гила адакай пери-хан хьанва. Референдумар тагъ, гадаяр, референдумар. Гила нубатдин гаф гуда чна чаз атанвай мугьман, шаир Саидгьасанов Сажидин Саидовичаз. Гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу школадин муаллимар, инал кӀелай аялди лагьана, Нажмудин муаллимди Кьасумхуьрел районда культурадин центр арадал гъана. Им зурба кӀвалах туш ман, центр авуна куьтягь хьана. Амма гьикӀ арадал атайди ятӀа. Амма заз Яламада буюр авуна, гьаниз фидай кас жагъин тир, хъуьтӀуьн варз тир, ай, декабрдин варз я, залум жив къай ава. Нажмудин муаллим гьалтна, за лагьана, ихьтин кӀвалах ава. Куьрелди чун са кьве-пуд машин дегишарна, аватӀа Сталинан кӀвачер алай чкадал кьван фена, са сятида кьван чна хъсан хана эхна. Яламадиз фу гваз хъфизвай машин ава, чун гьада акьахна. АтӀан такьайла кьведни зарзазва са фунавай кагъар хьиз. Фена гьана Яламада лезгийрин месэла къарагъарнаваз, гьана иштирак авуна, гьана хкадай рекье Нажмудин муаллимди лагьана, Сажидин муаллим, чнани са культурный центр туькӀуьрин. За тӀвар гьихьтинди тукӀурай, Куьредин ярар. ЯтӀа лагьана за и хкадай рекье шиир за кхьена, Куьредин ярар. Куьредин ярар культурный центр лагьайла, Марал Магомедовназ ван хьана, я, культурадин отдел авай чкада абур квез я. За лагьана, я вах, куьне мад жибдихъ кӀвалахзавайди я. Чна авайди я. Им, гьелбетда, документар гьазурни карда. Инал куьн вуч тир вади, вуч тир чади. Алиметован кабинетда хкядайла, вуч хьун председатель, ана Дадашев Рамазан ава. За гъил хкажна Нажмудин муаллим хьуй. Рамазан, яшдиз вун чӀехиди я, ам я, ам сала жегьил я за. Гьелбетда, шаирри, композиторри, манидарри еке тир коллектив хьана, къени Куьредин ярар идара яз кӀвалахзава, аферин, гьа кьиле тухузвайбуруз. И кар патахъай заз лугьуз кӀанзава хьи, Нажмудин муаллим гьамиша гьерекатдик, вахтунин халкьдин еке тир месэлаяр гьялзавай чкайра иштиракчи хьана, са куьне рикӀ туна. Нажмудин муаллимди инал тегьерзава, а шиирарни кхьизва. Адетдин лезгийрихъ авайди са хилен ружа тир ман. Ну, Нажмудин муаллимдихъ кьве хилен ружа хьана, гьам писатель, гьам шаирвилин. Заз инал аквазва хьи, гьи хиляй ягъайтӀани, ви ружа буш физвач, гуьлле вичин чкада кьазва, им хъсан кӀвалах я. Ктабар кӀелзавач лугьун дуьз туш. Ктабрикай менфят къачузвач лугьун я. Эгер куьне акъудзавай ктабрикай са вуч ятӀани кӀелайтӀа, са гьихьтин ятӀани хийир жеда. Квекайни и Нажмудин муаллим хьиз писатель. Бес дишегьлийрик чи гзаф квайди я кхьизвайбур. Эркекрикни кхьинарзавайбур квазва. Еке тир бахт тушни жуван рикӀе фейи хиялар шиирриз элкъуьрун. Бес а шиир масада кӀелайла гьикьван чаз шад жезва. Бес а шиирдикай мани хьиз гьикьван яб акализ кӀан жезва. А шиирди куь хуьр цавуз кьазва. Баркаллу инсанар, вафалу инсанар дуьздал акъудзава, абуруз баркалла гъизва. Гьелбетда, Нажмудин муаллимди гьи хиляй муаллимвилин рекьяй кӀвалах авуртӀани, и яратмишунин рекьяй кӀвалах авуртӀани, гьамишани гьерекатда ква, гьа карди адаз ацукьдай мумкинвал гузвач. За умудзава, Нажмудин муаллимди тербия гайи аялрин рикӀелай вун садани фидай туш. Гьелбетда, са жуьредин яш хьайила, къуй жегьилри кӀвалах авурла, ял яна кӀанда. И кӀвалахдизни аферин, чухсагъул. Аквазва заз куь школада гьихьтин гьуьрмет ийизватӀа, Нажмудин муаллимди чи яратмишзавай инсанрин арадани еке гьуьрмет авайди я, гьам районда, гьам республикадани адаз еке гьуьрмет ава, республикада къецел авайбуруни, Бакуда, Къубада, Яламада авайбуруни алакъаяр хуьзва, хъсан кӀвалах ийизва Нажмудин муаллимди, интернетда гьахьна. Интернет девлет я. Интернетдикай менфят къачуз чир хьана кӀанда. Герек авачир передачайрихъ яб акална кӀандач, гьам куь тарсариз герек, гьам и яратмишунрин рекье, дуьньяда вуч хабар аватӀа, хъсанбур ибур чир жеда. Инал гила пакамахъ зун къвез кӀвачи хьайила, са ихьтин шиир атана рикӀел, за гьам кӀелда. Нажмудин стха. Эгер уьмуьрдиз вегьейтӀа на вил, гьикьван четинбур хьанай чи рекьер, ара фейиз шадди тиртӀани гуьгьуьл, тӀимил акъатнач ви чандиз гьекьер. Гьеле аял яз амачиз буба, чӀехи хьана вун дидедин гъилик, азиятар ваз хьанатӀан зурба, кӀелни рекьяй фена вун вилик. Уьмуьрдин кьве пай чирвилин рекье галатун течиз тухвана вуна, илгьамдин ялав къугъвазвай рикӀе кӀвалах авуна, галатда вуна. Аферинар на чӀугуна зегьмет, жегьил тир несил савадлу ийиз. Къазанмишна на хатурни гьуьрмет, четинвилериз килигни тийиз. Гила ял ягъиз чидачтӀани ваз, кӀвалах авуникай жедай туш чара, ви алакьунар якъин чида заз, илгьамдин гъида бегьер ви тара. Ваз ви акъатнавай ктаб мубарак хьуй. За и ашукь Ярагъи Уьзде лагьана и ктабни багъишзава. Вахт мад агалкьунар хьуй. Гьа са вахтунда и Нажмудин муаллимди тербия гана чӀехи авунвай адан руш Бике журналдин редактор яз, за и ктабни гьа Наредиз багъишзава. Къуй вахт агалкьунар хьурай, квел агалкьунар. Сагърай, Сажидин муаллим, за муькуь ктабар ваз ганвайди гила, эхиримжи акъатнавай ктаб ваз, зи Эхиримжи ваъ, нубатдин. Нубатдин. Гьакӏ я. Эхиримжи ваъ туш. Нажмудин Шихнабиева лезги халкьдин чӀехи шаир Етим Эминаз талукьарнавай шиир. Шаиррин шагь Етим Эмин. Садбуру чапхунна къизилни гимиш, мержанар къакъудиз тарашна гьуьллер. На жавагьиррин цӀарарал дигмиш, илгьамна гьейрандик къаних тир эллер. Гьар садан рикӀикай вуна хъвана яд, фана дуьньядин чин авуна астад. Бейнидин рикӀе туна ашкъидин дад, панагьрин руьгь тир пачагь Етим Эмин. Дустариз къалана душман рикӀевай, рабиядихъ къекъвезвай Салман рекьевай, бегьердихъ ишезвай чинар йикъевай, дердерикай яд авур къучагъ Етим Эмин. Физва йисар гару тухвай пешер хьиз, шиират ви сагъ я экуьн сегьер хьиз. Ви гьар са цӀар рикӀе авачир гьиссер хьиз, шииратда кьакьан дагъ Етим Эмин. Чи лезги халкьди ви даим я суьгьбет, гьар са келима я несилриз тербет. Ви илгьам ваз хьанва къизилдин гуьмбет, шаиррин арада шагь Етим Эмин. Нажмудин Шихнабиев, шиир «За Сулейман вич акуна». За шегьердин куьчедани, Куьре патан мегьледани, Каспи гьуьлуьн лепедани Сулейман ви тӀвар акуна. Дагълар падна хьайи рекьер, гуьне патаз гъайи эквер, чи дуствилин цӀийи муькъвер, Сулейман, ви кар акуна. Стха халкьар кагъазда аваз, къе теснифай авазда аваз, чик шаирдин ктабда аваз, Сулейман, ви цӀар акуна. Куьре патан лезги кимел, театрдин сегьнед кьилел, меркездани гьуьлуьн кьилел за Сулейман вич акуна. Нажмудин Шихнабиева Кьулан СтӀалрин школадин 100 йис тамам хьуниз кхьенвай шиир. Лезгистандин тепеяр, кьур стӀалар, пуд куркур хьиз рапӀ-рапӀ гузвай къелеяр, илимдин багъ илигнавай кьегьалар, сагърай виш сан тарих хуьзвай невеяр. Иесияр алпан, араб хатӀарин, ажабуруз бине хьайи гъезелрин, багъ-бустандин сайибар тир затӀарин, ватан я куь игитринни гуьзелрин. Гьар са патахъ хиялар хьиз шегьреяр, булбулахар земземедин яд ава хьиз, мерд инсанри тазва чпин легьзеяр, девирдин чин гуьрчег ийиз алахъиз. Инсанар я зегьмет, илим кӀанибур, хуьре-кӀвале къайдаярни хвейибур, шад рикӀерин хиялар я къенибур, ислягьдин я гележегви бахтлубур. Сад лагьай йикъалай тарсар гана чаз, хьана акьулдикай Ихтилатдин гаф гуда лезги писателрин союздин отделениедин председатель, шаир Камилов Абидин Саидовичаз. Чухсагъул. Сифте нубатда заз къенин и мярекат тешкилнавайбуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чи Нажмудин муаллим шаир, писатель, шаир хьана кӀанзава. Заз къведайла чи райондин Куьредин хабарар газетдин редактор Асет Мирзалиевади тӀалабна вичин патай, коллективдин патай, гьикьван лагьайтӀа са вахтара гьа редакцияда кӀвалах авурди я гьамишанда, гзаф чи писателар, шаирар газетдал башламишзавай статьяяр кьуниз. Абур аквазва, рекьиз хьайида, ибурни еке дережайра агакьна, гьам зенни вирида тӀалабай коллективди. Идахъ галаз сад хьиз мубаракиз кӀанзава къенин и мярекат чи лезги писателрин союздин правлениеди ва гьакӀни райондин отделениедин бюродин патайни. Агалкьунар хьуй, ибурни 60 йисалай, 80 йисалай юбилеяр къейддай йикъар хьуй, чан сагъвал гуй. Вири стхаяр. Гьелбетда, инал за гзаф кьадар шад я, аквазва ихьтин шиирри, ихьтин ам гудатӀа, межлисдиз къуват, цӀийивал, цӀийивал гудатӀа. Хъсан манияр ала, шиирар кӀелна, Аллагьди хуьй куь, бахтлу хьуй куь, гележег хъсан атуй. Умудзава инал лагьай рахай юлдашар гележегда за четинвилер аватӀа, чахъ вил ахъайда, и патариз Керимоври куьмекар гуда, рекьер хкида, школаяр, больницаяр, гьахьтин ахъайдайди умудзава чна чи жегьилар патарал фида чкадал, мумкин жеда абуруз чпин кьил хуьда, гележег чи хъсан хьун патал. Яратмишунрикай исятда Нажмудин муаллимди инал ихтилатар авуна, стхади Ибрагьим. Адан шиирар гила майдандиз акъатнавайди. Мумкин я, кьван чӀавалди адан прозадани шиирар хьиз, рагьметлу чи адан квезди Ярагъ культура центрдин член Муслимат Агьмедпашаева лугьуда. Адан шиир кӀелдайла, гьакьван регьятдиз, чӀем хьиз фидайди ихтилат, художественный кьетӀенвилер аваз чпи халкьдал. Шаирар гьакъикъатдани писателар, ибур Аллагь Таала патай ихьтин пай ганвай инсанар я. Абуру дуьз рехъ тухун патахъай халкьнавайди я. Абуру Аллагь Тааладинни пайгъамбардин, гьабуру пайгъамбарри рекье твазвай гьабурун везифаяр чпин хивез къачузвайди я, акъваздай несилдиз дуьз рехъ, дуьз чи меслят къалуриз. Гьелбетда, яратмишунрикай адан эхиримжи акъатай большевик тарихдин шей, эхиримжи Абдулмалик Къазанбеговакай кӀелайла, маракьлу шей я, кӀела, хъсан фикирар, чи тарихдай делилар чир жеда квез. Гьелбетда, инал ихтилатар самбар авуртӀани жеда, но за инал бахшнавай шиир кӀелна, жазалай хъсан, чухсагъул. Къарагъна хална са шиир кӀелда, иер жедач, са шиир кӀелда квез мукьвал виридаз. Къелегъар шиир. Къелегъар чи девирдибур чида, аялриз чида, винел алай дагълар аквазва, къелегъар лугьузвайди я. И халкьдин тӀал-кӀвал рикӀе аваз кхьенвай шиир я, чи халкь аквазва са пай Азербайжанда, са пай Къиргъизстанда, Къазахстанда, ада Тюменра, гьанра ава, къуй гьабур гележегда инал бине хьана хкведайла хьуй чи бинедал. Къелегъар. Кьилел лекьер элкъвезвай зи масан къелегъар, ви синерилай вилик квайди хьиз аквада дагълар, фарфалаг хьиз гагь ви кьилел элкъвез жеда гар, вач зи патав жинжигарна зи къени дустар. Къуй акурай заз хьиз абуруз гьайбат и чилин, килигналди атӀуз тежер вилерин мензил. Ина гьар са къван шагьид я женгерин хъати, куьн чил хуьдай къалхан хьанай зи дагълар хайи. Алахънава са бязибур къакъудиз зи эл, къадимлу тир Алпан чилин невейрикай сад, и кар акваз шаксуз къвезва зи ивидал зал. Лекьерин кьуьл лезгинкадин дуьньяда аваз ад, куьрдер хьиз къе дуьнья тирвал чкӀанва зи эл. И женнетдин чилер аваз ашукь хьанва квел, дагълу хуьряй ахквазмач чаз я мехъер, я мел. Зи лезги халкь, лагь ви эхир, къведа яраб квел. Са кьил мугъан, са кьил аран, са кьилни афгъан, Туркменистан, Къазахистан, Турция, Иран, а виликан суьргуьнрикай хьанвай къе макан, ви диб мескен квахьзавайди мус хьурай аян. Шагьарайин кьелерилай чӀехи руьгьериз, я туштӀа чун Шарвилидиз ша фин эвериз, дерт чӀалара тваз шаирдин ивидал физ зал, аквазмач чал сад Аллагьдиз къачунвай гьал. Къуй чи эхир хъсан атӀуй, чи халкьдиз вичин лайихлу къимет гудайвал. Ктабни за акъуднавай чи райондин руководитель Нариман Шамсудиновича жагъурни такьатар акъудна хьи ктаб зи шиирар акъуднавай. Са ктаб хьана. Има акъудай са тӀимил ам ятӀани, хуьрерин библиотекайриз ахъайнава, инихъди аквазва шиирар, кӀелдай шиирар авазва. Чухсагъул гьадазни, рикӀ гузвайди яратмишзавай ксарин чи. Ахпа, пожалуйста, и ктабни ваз гарантия ханвири. И исятда урус чӀалалди акъудиз алахъна ина са тӀимил манияр абур просроченный период. Абур ошибка. Чухсагъул. Гимн Лезгистан. Пока ты крепок и могуч твой стан, в одном ряду с бойцами встань, и станет крепостью наш дружный стан, и падшим духом бодро встань. Унижен ли иль оскорблён, восстань, и будь бойцом за Лезгистан. Мы песню ту прославим, Лезгистан, мы землю ту пропашем, Лезгистан. Единый дом построим, Лезгистан, республику прославим, Лезгистан. И жизнь, и слава, Лезгистан, и герб, и знамя, Лезгистан. Потомки славных албан, в небес вам внемлет сам Алпан, когда читает с мольбой Коран. Аятами вам не вернуть аран, вам Шарвили мечом писал дастан, как защитить свободу, Лезгистан. Нажмудин Шихнабиева чемпион Аллахвердиев Гьабибаз кхьенай шиир. Шалбуз дагъдин цӀинерилай хкадай Ресведа Гьабиб. Чул вегьенай къуьнерилай чемпионрал хьана гъалиб. Кьуру фурсар авур кесиб, катиз къуьр хьиз тушни айиб, рингдин хьана иесайиб, Шарвилидин неве Гьабиб. Галукьайла залан гъутар гъвечӀи хьана аслан са чӀиб, акадарда лап тӀиш пӀузар, аферин ваз, къале Гьабиб. Машгьурда дуьньядиз ватан, на къалурна лезгидин диб, ви гьудардай зуьрдедин ван, гьуй лезгидин кӀвале, Гьабиб. гуда чи школадин выпускница, са кьадар вахтунда чи школада муаллимвал авур, алай вахтунда лезги чӀалал акъатзавай «Дагъустандин дишегьли» журналдин редактор Шихнабиева Наира Нажмудиновнадиз. И жуван хийирар, гьуьрметлу юлдашар, играми мугьманар, азиз тир балаяр. Залай вилик лагьайбуру вирида авай кьван хъсан гафар вири лагьана, за куьрелди са кьве гаф лугьун. Сифтени-сифте заз чухсагъул лугьуз кӀанзава школадин регьбер Раида Сабировнадиз. Урус халкьди лугьудайвал, кӀвал сагъ-саламат я лугьуда иесидиз килигна. Гьавиляй и школани сагъ-саламат я Раида Сабировнадин чалишмишвилериз килигна. Адавай ихьтин хъсан коллектив тешкилиз хьанва, гьам хуьз хьанва. Вири патарихъай хъсан, гьам муаллимар хьиз хъсан, пешекар муаллимар хьиз, гьамни хъсан инсанар хьиз. Мадни заз чухсагъул лугьуз кӀанзава и мярекат гъиле кьуна, рикӀел атана, гьазурнавай гьар са инсандиз. Вучиз лагьайтӀа гьар са касдиз вичиз ихьтин гьуьрмет ийидайла, има пара шад жедай кӀвалах я. Неинки вичи и школада кӀвалахзамай кьван. ГьакӀ и школада экъечӀайлани жуван кӀвалахдин юлдашри жуваз и къайдада гьуьрмет ийидайла, има пара шад жедай кӀвалах я. Къенин юкъуз къе зун паталди, школада тарсар гайи муаллим ваъ, жуван уьмуьрда жуваз гьар са куьниз муаллим тир, жуваз писни хъсан чира, чи вири аялриз, вичин веледриз даяхни, дамахни тир зи буба Нажмудин Шихнабиеван яратмишунрин мярекат кьиле тухузва. Адет яз ихьтин мярекатра автордилай, автордин эсеррилай тариф ийида, адан эсеррин къешенгвал, ада гузвай образрин гуьрчегвал къалуриз алахъда. И кар за чпиз талукь тир маса пешекарриз тада. Заз инал и слайдар ибур акурлани рикӀел хтана са ихьтин са вакъиа. Чаз садра террордиз акси яз мярекат авайла, гьанал за гьикӀ ятӀани автордин тӀварни акъуд тавуна, гьакӀ за лугьуда, ихьтин дидедиз гьарай лугьудай рассказ ава, за ихьтин са дидедин къамат къалурна гьана хъсандиз. Куьрелди гьакӀа маса миллетар тир вири авайдини, маса миллетрин арада гьакӀ урусдал за гьада куьруьз хьиз мана-метлеб лагьана. ИкӀ лагьанмазни табасаранри, къумукъри, халкьдин векилриз гзаф ичижлу хьанва гьам рассказ. Инал заз акуна, уже табасаран чӀалал гьам перевод авуна, жуван чӀалал элкъуьрна, журналдани ганва чи, къумукъ чӀалални акъатнава. Адалай гуьгъуьна абуру хабар кьурла, ахпа мад гьа автордиз вуч ава гьахьтин перевод ийидай, чи чӀалаз элкъуьрдай лагьайла, ахпа исятда абуру кӀвалахзава Багъдаддин Саил лугьудай гьикаядал. Ахпа за лагьана, бес ам зи бубадин яратмишунар я абур лагьана. И карди къалурзава хьи, гьихьтин Нажмудин Шихнабиеван проза вини дережада авайди. Мадни зи бубадиз гьамиша ина-ана зенгер къведа, гьам муаллимрин патай, гьам вичин виликай ученикрин патай. Зенгерни жеда и чӀалан месэлайрал гьалтайла. Са гаф, мисал яз, урус чӀалай чи чӀалаз гьам гьикӀ жеда, гьам гьикӀ кхьида, гьам дуьз ишлемишун гьи къайда дуьз я лугьуз. Гьамиша вичивай жедай меслят гуда, вичин куьмек гуз алахъда. Исятдани гьам школадин зенгингай, вичин коллективдикай, аялрин надеждайрикай са кӀус яргъа хьайитӀани, за инанмиш я, гьада вичиз куьмек гун хьайи гьар са инсандиз куьмек гуз алахъдайди я. Заз гьам кӀвалахдин юлдаш хьизни чида, гьелбетда, вучиз лагьайтӀа са хейлин йисара чна са гъил и школада кӀвалахна. Садрани заз зи буба чӀехи шабагьрин, къазанжидин гана хьана акур туш. Ада гьамиша гьакъисагъвилелди са хейлин йисарин гьи школада вичин зегьмет чӀугуна. Аллагьди хуьрай вич. Къуй вичиз чандин сагъвал гурай мягькем, вичиз рикӀин уьтквемвал гурай, рикӀин шадвал гурай. Вичиз гилалди, вичин фикирда авай, кьилиз акъат тавунвай, вичиз вахт тахьана, къуват тахьана амукьнавай кӀвалахар вири кьилиз акъатдай мумкинвилер хьурай вичиз, я Аллагь. Гила квез чи аялри «Баяд фу» лугьудай сегьне къалурда. И сегьнени кхьенвайди я чи муаллим Нажмудин Шихнабиева. Баде, баде, заз гишин хьанва, недай заз це. Исятда, исятда, чан зи кӀел, исятда за ваз яд квай шурпа гуда. Школадай хтайла, гъилер чуьхвена кӀанда, Расул. Ма, чан балайрин, не. Фу баят я, заз кӀандач. Ваз и фан къимет чидани? Ви фикирдалди фан къимет 25 манат я? Ваъ, бала, фаз къимет авай туш. Фу квелди къачуз жеда, пулуналди? Ваъ, ваз каш чидач, чан хва, я чирни тахьурай. Гьавиляй ваз фан къадирни авач. Иша, ацукьа, за исятда ваз ихьтин ихтилат ийида. Ватандин ЧӀехи дяве куьтягьрин кьве вацра авай зун кӀвализ ахъайна. Ракьун рекьин станциядал кьван зун яхдиз хтана. Хараприз элкъвенвай кӀвалер куьчедин кьве пата лал тир. Ина кас амачир, чан хва. За жуван рикӀяй дяведиз лянет гъиз рехъди хъфизвай. Сад лагьана зи япарихъ зайиф ван галукьна. На лугьуди, чан хва, ничхирди явашдиз уьфт яна. Зун элкъвена и патаз, а патаз килигайла, заз вилин къаншарда цлан кӀане ацукьнавай са дишегьли акуна. Ада са гъил чиле акӀурна, муькуь гъиляй са ихьтин ятӀани ишара ийизва. Зун гъавурдал кьурла, адаз къарагъун патал куьмек кӀанзавай. Гьуьрметлу кас, ван хьана заз адан, са кьас фу це, Аллагь, Аллагь, рази жеда валлагь, чан хва, бегьем рахаз тежез, ада каш язва. Патав фейила, яргъалай ам яшар хьанвайди хьиз аквазвай. Има заз жегьил руш тирди чир хьана. Адан 18-19 йис тир. Амма, чан хва, акьван зайиф хьанвай хьи, адавай гьич кӀвачин кьилел къарагъиз жезвачир. Чиле акӀурнавай вечре кӀвач хьтин шуькӀуь гъил акурла, заз ам гзаф язух атана. Са кьас фу минетнавайди руша. Зани тади зи кӀвале авай солдатский мешокдай чӀулав буханка фу акъудна, рушал ярнуна. Руш кьулухъди хьана, фу вичелай къакъудзавай. Ваъ, ваъ, шехьна ам. Зал хъуьремир, са кьас фу. Ма, вири къачу, за ваз вири гузва. Ваз гьайиф къведачни са буханка? Ваъ, ма, къачу. Жезмай кьван инал хъуьтуьлриз инанмишна за ам. Руша фу вичи къачуна, хурудив агудна, заз килигна, сагърай, солдат, лагьана, фаз теменар гуз эгечӀна. Ахпа, чан хва, сарадай рушаз фаз кӀас ягъиз кӀан жеда. Амма фу сумкада амукьна фадвай, къванвай. За жибиндай чукӀул акъудна, са шуькӀуь чӀукӀ фу атӀана, рушал гана. Ада ам тӀуьна, авай гьал акурла, заз мад са кӀус атӀана гуз кӀанзавай. Амма гъил кьуна, бесрай лагьана. КӀвализ зи диде ава, ам гишила кьвед-пуд югъ я. ГьикӀ лагьайла, рушавай вичивай хъфиз жезвачир. Гьавиляй за адаз кӀвализ хъфиз куьмек гана. КӀвалихъ агакьайла, диде, лагьана гьарайна руша, ракӀарай кӀвализ гьахьайла. Диде, иниз килиг, за ваз фу гъанва, сагъ са буханка, вилер ахъая, килиг. Руша тухвана буханка фу дидедин хурал эцигна. Амма диде кьунал эцигнавайди хьиз къатканвай. Дидедиз мад фу герек амачир. Ада вилер ахъайнач. Буба, бес а руш ахпа гьиниз фена, ваз ам мад акун хъувуначни? А руш захъ галаз Дагъустандиз хтанва. Ваз адакай ингье Валя баде ва я Валентина Сергеевна. Баде, баде, за вич мад садрани фаз рехне ядач, багъишламиша я, баде. Гила вахт атана чи муаллим Шихнабиев Нажмудин Кьадиевичаз вичиз гаф гудай. Буюр, муаллим. Чухсагъул. Школада кӀелна чи хайи хуьруьн школадиз. 10 лагьай классар кӀвалатӀайла, зун хияллу хьана, университетдиз квайтӀа, гьи пеше хкяда. Заз кьве предмет гзаф кӀандай: история, литература. Хкягъиз тежез хьана, лап Махачкъаладиз фидайдини, за исторический факультетдиз фида лугьузва. Ахпа гьикӀ ятӀани мад эхирда и филологический факультет хкяна, гьа чкада кӀелна. Гьелбетда, и муаллимни хьана, къе яшарни хьанвай вахтунда жуван вегьенвай камар, жуван уьмуьр, гьабур времени авуна кьулухъ килиг кьур вахтунда, и муаллимвилин зегьмет, муаллимвилин пеше виридалай четин хьана чир хьана. Исятда са заз туш, виридаз сакӀ я, и къенин девирда мадни четин хьана. Вахт са кӀвалах, кӀвалахар, мамрикай гзаф рахадач инал, конференция туш, но квез чизва муаллимриз гьихьтин четинвилер хьанватӀа. ЯтӀани чна гьамишани лагьайвал, гьукуматди кьилиз акъудайди кӀвалах. Къени акъудна ийизвайди я, къенлай кьулухъдини муаллимри буржи тарсар гун я, тербия гун я. Са арада и тербиядин кӀвалах гзаф чир хьана акъвазарнавай тир. Са неинки школайра, армиярани кваз, полицияда кваз. Гьахьтин кӀвалахар ийидай къуллугъчияр амачир. Гуьгъуьнлай акур вири барбатӀ хьиз акурди, мад цӀийи кьилелай гьанрани эхцигиз кьунвайбур, тербиядин рекьиз гзаф фикир гузва. За инал директорди лагьайвал, муаллимвални авуна, ахпа завучвал гьакӀ вилик девирда. Гуьгъуьнлай и воспитателвилин рекьяй, тербиядин рекьяй заместительни хьана. Аквазва заз кӀвалах гьихьтин четин вахтар жезватӀа. ЯтӀани мад лугьузва, вири гьам килигайла сифте кӀвалахдайвайди, сифте хуьруьз хтайвайди. Чаз исятда школада аялар жагъизвач, Кьасумхуьрел тухудай соревнованийриз. Гадаяр жагъизвач. Волейболда, футболда амач аялар. Манияр гъиз чун вири хуьрериз физвай тир школадин концертар гуз, Асот хуьр, Зугьраб хуьр, Пуд хуьр, Пипер хуьр. Гила чаз и школада са бере тади ихьтин серенжем тухудай вахтунда аквазва заз са гужуналди жагъурзавай аялар. Ибур гьи са? 1978 лагьай йисуз зун спикердиз хтай вахтунда, чаз кьуд класс авай выпускнойяр 10 лагьай классар, гьана 10 лагьай тир авайди. Кьуд класс. И кьуд классда 20, 22, 23 ксар авай тир гьар са классда. А, Б, В, Г. Да са класс, Г лугьудай класс, садан кьван тийиз, нагрузка авай тир гзаф лугьудай. Амма и гьасада гуз хьайиди. Зун, Ярвар муаллимди лагьана, бес ихьтин кӀвалах ава, гьикӀ жеда лугьудай. Военрукриз хтай тир. Директорди лагьана, военруквилай кьилиз и классни аваз. Исятда гьабур гила чпин хтулар, гьа аялрин хтулар школадиз кӀанзава. Абурун рикӀелай зун физвач. Виридалай заз ийизвай гьуьрмет-хатур къени гьабур акурвайди я, ада Махачкъалада хьуй, Дербентда хьуй, Кьасумхуьрел, абур зи ученикар гьадар исятда. Са спикер авайбур, масабур. Гьабур заз чухсагъул лугьун, и виридалай гьукумат гузвай зурба наградарилай багьа ийиз. Вучиз лагьайтӀа награда галаз са кӀус акур куьтягь хьана. Ибур гьар акур, гьар са керда ваз чухсагъул лугьудай вахтунда, зи, месела, рикӀиз гзаф регьят жезва. Идалай алава яз, университетда кӀелдай вахтунда сифте шиирар кхьиз башламишна. Вучиз лагьайтӀа захъ галаз са сурада ацукьна жедай тир, чи Насир Къафланов квез шаир чида, крарда. Гьадан гада, адан тӀвар Александр тир. Саша лугьузвайди. Александр эцигнавай тир Александр Сергеевич Пушкинан гьуьрметдай, вичин чӀехи гада тир гьам, гьадан. Гьада шиирар кхьида са кьван, вирида лекцияр, я лекция кхьидайди шиирар кхьида. И къвалав кьуьд исятда за акбар кхьин хьайитӀа. Гьанлай сад-кьвед кхьиз хьана за, гагь лезгидалди, гагь урусдалди. Конечно, авайди чна газетриз акъурай, са затӀ авайди туш, я шиирар. Гуьгъуьнлай и университет куьтягьай муаллимвиле кӀвалах, редакцияда кӀвалахдай вахтунда за са рассказ рахунай аниз, «Коммунист» тир газетдин тӀвар. Аниз гьам акъатайла, макъала кхьизвай аялдизни кваз, гьикьван хуш жеда, гьакьван хуш хьана заз. Сифте гьа шей газетдиз акуна жуван тӀвар алаз. Гьа юкъуз кьве гьикая кхьена за. Ингье ихьтин ашкъи гьевес акуна. Гуьгъуьнлай мад кхьидай вахтунда аниз авай тир «Коммунист» газетда шаир Азиз Алим, хъфена амазма, сагъ-саламат я, ва Шихзада Юсупов, ибур кутан тир ибур тир. Литературадин кьилди дел авай шиир гьам санал алай тир. Абуру лугьуда заз, шиирар рахунва. Исятда чи Дагъустанда, иллаки Лезгистанда шаирар гзаф ава. Са 300 шаир лезгияр ава. 300 шаирдилай виниз къумукьриз ава, масабур ава. А проза кхьизвайбур садни авач. Сад лагьана ава, ну, сагълугъ хьуй садра, Агьмедханов, Бакар, Гьажиев, Межид Гьажиев и так далее. Вуна и шиирар акъвазара, ну, кхьимир лагьай гаф туш, кхьихь, кӀватӀ абур ви архивра. Ви проза хъсан жезва, ваз аквазва гьихьтин кагъазар къвезва чаз, чкайрилай, кӀелай вахтунда, тарифарзава ви гьикаярилай, иллаки юморескайрилайни, абур куьруь-куьруь шейэр газетдиз гуз жеда. Шиирар ви ахпа ктабар гьабур акъуддайла ваз герек къведа. ГьакӀ хьайила и шиирар акъваз хьана зи, ана квез аквазвайвал ругуд ктаб акъудна за прозадин. Гила им, и межлисдин директордин рикӀел акъатнавайди я, директорди ша акӀ ахъайна жез са ихьтин яратмишунрин межлис ван туькӀуьрдайвал. Амма Рамиль жеда са сукьна къадим ислягьат авунвайбур я. Заз аватӀа хъсан я. Гьикьван вад хьана, са 15-20 югъ хьанвач ман. Ма и арада ктаб акъудиз жедани еке? Ва эхир зун и вучиз и Фейсбукра гьана авай шиир кабрикай са вад-ругуд шиир хкудна, амма абур и Агьмед пашадиз гана за, абур акъуддайвал. Гьа вуч ятӀани шиирар авай ктаб хьун лагьана. А проза исятда заз гьазур са затӀ авач, гъиле кхьейибур ава, абур печатаватьдайбур кӀанзавайди, абуруз муьгьим планни кӀанзава. ГьакӀ хьайила абур жедач лугьузва, абур масалайди акъудда. И шииррин са гъвечӀи ктаб инал, Муьгьуьдин муаллимдиз манияр абур герек авайди са лугьудай, са гаф за жагъизвач, шиир жагъизвач, гьадаз акъудна лугьузва, и школадизни амукьрайла. ГьакӀ хьайила инал рахай вири муаллимар, ибуруни дуьз гафар лагьанва. Гзаф бегенмиш хьана заз и аялри, виликдай хьиз ахьтин чаз зурба, ихьтин сес авай манияр лугьудай аялар авачтӀани, лагьанабурни пис хьанвач, хъсан хьана, аферин, чухсагъул абурузни. И сценкаярни хъсан хьанва. Иллаки эхиримжи сцена, Баядхуьр, ам ата Ленинградда, а патав гвай чкада, Царско-Сельский лицей авай чкада, Пушкиндин кӀелай. Гьана кӀвалахзавай Гуьзел лугьудай дишегьли авайди я, гьада переводнава урус чӀалаз. Гьабурни акъуднава гьаниз. Муькуь абурни аялар патал гзаф бегенмиш я, вуч муаллим я, гьана тарсар гузвай, гьабурни перевод хъийизвай тир. Заз гзаф бегенмиш хьана эхиримжи гьам. Вири бегенмиш хьана, ну, ибур икӀ, икӀ, хъсандиз абуру чизмачиз, особенно Хирбек. Хирбек, молодец. Амма квез кӀиба заз фадлай чизвайди я. Ну, Хирбек заз сифте акунвайди я, молодец, чухсагъул. Хъсан хьана. Ну, амма гъвечӀияларни. Виртур гъазавал, кӀела. Телефонар гзаф кьамир, гьабур чир хьана кӀанзава куьн. Вучиз лагьайтӀа квез тарсар гьабура килигиз жезва, подсказкаяр, муькуь пурни. Квез герек лекцияр лагьана. Вири ава, амма нубат заз чкайра финиз, муаллимри гьикӀ лугьузватӀа тарсуна, гьатӀа я. ИкӀ ктабарни кӀела. Библиотекадин чи куь садни физвач. Квез гайи ктабарни куьне кӀелзавач. ГьакӀ хьайила и ктабар, са кьве касдиз чун ктабар гуда за, Рашидов, аялриз. Муаллимди заз ктабар гзаф акъудун агакьарнавай туш, сифте са 20 ктаб акъудна за, ахпа са 25 акъуд хьанва, 40 хьанва. ГьакӀ хьайила виридаз жедай ктабар авач. АкъудайтӀа, кӀелай акъуд, кьуд за квез гъана эцигда са 20 ктаб гъана, хъсан кӀелзавайбуруз директорди премияр гудайди йисан эхирда. А премиядихъ галаз гьабур гуда. Сагърай вири, чан сагъ хьуй коллективдин, муаллимрин, аялрин. Гьа иналди заз и къенин мярекат акьалдариз кӀанзава. Гьуьрметлу Нажмудин муаллим, квехъ генани зурба гьевес кутурай Аллагьди цӀийи ктабар, цӀийи шиирар, цӀийи юморескаяр, макъалаяр кхьидай. Къуй куьн куь хизандин кьилел са зурба дагъ хьиз, экуь рагъ хьиз, виш йисаралди чанда сагъвал аваз, рикӀе шадвал аваз яшамиш хьурай. Школадикай рахайтӀа, школадин ракӀарар квез гьамиша ачух я. Ша буюр, куьн атурнал чун шад жеда. Инал ацукьнавай чи балаяр, чи мугьманар, чи муаллимар. Квез чӀехи чухсагъул къе атана инал чахъ яб акалай. Куь кӀвалерани шадвал, садвал, гьуьрмет, сагъламвал хьурай. Сагърай куьн.